Amar ak-zzin? Amar ak-zzin, amek? Normal. Wagi d lfilm, ah? C'est un film. C'est un film. Atan ihi, c'est un film. Ad dduɣ nekkini ɣer la Hollande. Maɛlic, ad k-xedmeɣ internet? Après, mačči tura. Non, mais Après, ma tekfa wagi. Ad d-aseɣ ɣur-k. Ay tceggeɛeḍ dans le monde. Le monde entier. Xas gars, y a pas de problème. Amek i k-qqaren i leɛnaya? Ḥasan Čuču. Monsieur Merbeḥ Ḥasan dit Čuču. Ah, Rebbi kan, Rebbi. Wallah, amek tura ad d-truḥeḍ ad d-taɣeḍ ɣur-k tsardint. Bien sûr. Tura ad xedmeɣ la concurrence. Imcac-akini. Voilà. Yak ça va, amek ileḥḥu kra? Alḥemdulillah, aql-aɣ. Alḥemdulillah, akka iɛin Rebbi, d lɛali. Ṣenɛa-yi l'internet international. Wallah, ara txedmeɣ internet. Sɛiɣ yiwen site internet. Voilà. Ttwalin-t akk di tmura. Bien sûr, ttwalin international, am nekkini. Ad d-ɛussen akk dakini. Ah, wala am nekkini, am izmawen n lsir. Voilà. A xuya, Si Ḥasan, ak nsemmi Si Ḥasan. Hadi hiya, ak iɛin Rebbi, hadi hiya, la txedmeḍ.